Siunissaq upperaarput, nunarput tamarmi aamma Kommuneqarfik Sermersooq unammilligassarpassuaqarpoq. Tamaasa ataatsikkut aaqqissinnaanngilagut ajornaatsuinnarnillu aaqqiissutissaqanngilaq, sorsuutigisariaqarpagulli. Inuit Ataqatigiinni aaqqiissutissat sorsuutiginiarpagut. Nunatsinni kommunini inuttunerpaatut aamma illoqarfiit pingaarnersaata kommuneqarfiatut immikkut iluaquteqarlutalu immikkut ajornartorsiuteqarpugut. Qanorli ikkaluarpalluunniit immikkut akisussaaffeqarnerput ilisimalluarparput. Kommunitsinni inoqarfiit tamarmik immikkut ineriartortitsinissaminnut pilersaarusiugaapput, anguniakkat siunissallu inoqarfinnut tamanut atuuttut. Inuit Ataqatigiit qinigassanngortitaannik apriilip 4-aani qinersiguit kommunitsinni inoqarfinnilu tamani patajaatsumik ineriartortuartitsinissamut qulakkeerinneqataassaatit. Siunissamut toqqammavissagut patajaatsut sanarfissavagut. Kommunitsinni ineriartortitsinerup ataavartumik ingerlateqqinneqarnissaa Inuit Ataqatigiit siuttuuffigeqqikkusuppaa. Siunissaq qaamasoq upperalugu ineriartortitsiniarpugut. Siunissami nunatta namminersulersussap toqqammavissai sanarfillugit inuttut ineriartornitsigut upperalugu inuusuttagut, meerartagut ernuttagullu sermersuumi qaamasumik siunissaqartuassasut. Nunatta inukilliartornera killormut saatittariaqarparput. Atuarfiit ilinniartitaanerlu piorsaaffigissavagut, inuussutissarsiutitigut ineriartorneq siuarsartuassavarput. Inissialiortitsinerit illoqarfitsinnillu pisariaqartitatsinnik ineriartortitsiuarnissarput ilungersuutigiuassavagut. Soorunami aamma kulturilerineq, eqqumiitsuliorneq timersornerlu inerisartuassallutigit. Inuit Ataqatigiit upperaarput ilungersuuteqaqatigiinnitsigut siunissaq qaamasoq isumalluarfiusorlu pilerseqqissinnaagipput. Apriilip 4-aani Inuit Ataqatigiinnik qinersiguit siunissamut toqqammavissanik patajaatsunik suliaqarnissaq toqqassavat. Uagut tamanna qinerparput, peqatigisigut.